Angikubingelele mlaleli ekuseni egameni likaJesu Kristu. Imbakhi Goshen itakuwe nelivi laNkulunkulu lelitholakala encwadzini yabaseFeso sahluko sesine livesi lika 13 lelithi, "Until we all reach unity in the faith and in the knowledge of the Son of God and become mature, attaining to the whole measure of the fullness of Christ." Ngivumele mlaleli, emva kokubuka kuthi Jesu nakenyuka wapha labanye ukuthi babe bapostoli, babe baprofeti, babe bavangeli, babe belusi. Sibukile ke emalangeni ledlulile ukuthi inhloso kulungiselela labangcwele kwenta imisebenzi noma kuhlomisela labangcwele ekwenteni umsebenzi. Sagcina ke ngekuthi sizathu ngalokuqhubekako kwekuthi kwakhiwe umtimba waJesu. Ngifuna kwenweba ngoba lapha kubekwa sizathu, lesizathu sibekwa ngetigaba, sibekwa ngekusitegarisha kokuthi sibone kubaluleka kwenzima nemsebenzi waNkulunkulu emhlabeni angakabuyi Jesu kulanda libandla lakhe. Unake lokuthi lokuniketwa kwale fivefold ministry is to prepare God's people for works of service. Bese uyabuka ukuthi the preparing of God's people for the works of service is so that the body of Christ may be built. So lo iyastretcheka lenzaba. Now, nawubuka manje indzaba yekwakhiwa kwalomtimba, lithi ke leli Bible, "Until we all reach unity in the faith." Mayibonge inkosi. Bazalwane, indzaba yelibandla la Jesu ngumsebenzi. Indzaba yelibandla la Jesu akusi into yalangalinye. Indzaba yelibandla la Jesu ngumshikashika. Ngabe ngithi ngumshikashika waphakathe, kodwa ngivumele ngithi ngumshikashika loyawunqanyulwa kukhala kweliqilongo, libandla la Jesu lihlwithwe. Kungakendeki lokho, yi-fivefold ministry laba la basemahhovisi lasihlanu lengifisa ukuthi libandla alibanike lo msebenzi, alibakhulule, alibavumele, mhlambe nalo ligama leli kahle, alibavumele bawende lo msebenzi wekuqeqesha bazalwane until we all reach unity. Ngifuna inakeke lenzaba ye unity in the faith. Lokhu bazalwane asikubeke nje ngaleli gqwala umlomo, indzaba ye doctrine. Unity in the faith idalwa ukuthi sithi mbandzakanye ku Bible doctrine, not church doctrine. Kunemehluko kulokulobili. I-church doctrine nguloku lenivumelene ngako nilihlelo noma niyi-ministry, kokuthi thina sitawenta tinto kanje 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 kanje. Kuyenteka-ke nasingakubeka ngalamanye amagama, kuguquka bese kuba i-culture of that church, kuba i-culture of that ministry. Kanti ema-cultures nakungakabi nebaholi lababhadlile labavuthiwe, kuba ngemathulusi asathane ekubambelela inqubekela phambili elibandla la Jesu, because ndawakhe ema cultures ngekwelizinga lemholi. Nangabe uNkulunkulu angakambusisi naye wativula watigwabula, niyawukhandza nakhe imithetho yelisondo letawenda kukhonta uNkulunkulu kube lukhuni ebandleni. Kanti thina lapha sibitelwe khona bantu abakethu kukhonta uNkulunkulu ngamoya nangeciniso, mayibongwe inkosi. So indzaba ke doctrine ngiyo ledala iunity, bese ingavuthwa indzaba ye doctrine yebandla ngekwembhalo, itale lokuthi lukholo lwethu lube lunye. Singathi sikhonta uNkulunkulu sibantwana bakaNkulunkulu, kodwa siboaste ngekuthi igrace yala, igrace yala, igrace yalapha, sibe sisho tinto letingasiso sibhalo, kodwa nje besiboasta ukuthi thina lapha kithi senta kokuthi uthi uyahlola ukhande maye babe kunesihlava. Itshekile ke doctrine, yatsheka idoctrine, itawutsheka ibelief, yatsheka idoctrine, itawutsheka nepractice, yatsheka ipractice, iimage yelibandla itawutsheka. uNkulunkulu akasibusise, sibiyele ekuhlonela imibhalo ngendlela lefanele, kutoqhamuka idoctrine lengiyo sibili, size sifinyelele ebunyeni bokukholwa. Amen.